Kenep kanghu la pen aron re tangka ke hang pu akoi pen Sri Mangala showroom hem phu Nishan Jain pen bang hini kesia songja tuma phan lam hoi kipia phutha kesia hin pen ningduk chapaklang si pen ran pom lobusi kesia mai phu Thomson rong pi pen kedam tan arkoi ni phai krihiniar ni lamding rodalong kedo menasa hemalong kapado pherangkia mai hut pangdak po Pherangkia mai long kesia mai phu Thomson rong pi pen kaning pon atengke ahokalam chini pame melang setame nilitumalong Dipo District Committee achun bang Rakesh Terang setame amen ke klang dunde da join la pen lake KSA pen le kachingwai saralam kalide da pot alang li phan malom so phan arpu pen pasang ponsi bipon kol Nilituma song KSA hin pen tame ketar lip padu pon bom lo la pen ahok vek ang thek long lo pulote rada thingno paklang ji la pen law and order phan setame lampaleji Sri Mangala long lam ki puke pinidet le ke klang bong kali kedam tanga por hut pusitame tangka pen Chenep cek aron re pen longle phelang ke nama huyalam kistame ke klang tang dulu non la Nishan Jain pobang ke komadne hema sor phan jumime junano a message ki tok alam pen areng ki so nang ta dulu la sialang li tumalong lam ki ke klang ke lam ki mi kalia potsi kese tuma phan akoi ki pi ke bok thap ta haiji pusi kese mai phu Thomson rong pi pen than pachini pon la tumang ke Sri Mongol adukan sila tundo Latumang bong pen inut bahini KSA claim atum alam ki do ko alam pen si pinila so resmi kal ta Sri Mongol bolote pinile lale lam ki migali Sri Mongol alam ki ke apranta do mentune ke paisa chenep che alam ki mentune ke longle philang ke naam illegally longle philang ke naam hem chikim lahai alam ki da do mentune ke tum Nishan Jain ko bang Mane ahya masar phan jume juno message ke top pen bojarang bong ara keso lahai alam ta itu majilong se non ta lason isialam pen KSA atom phan kidnap pen extortion lahai alam ki pen si KSA atom phan ke KCC pa bondo so pat pen itu majilong lo nitum exact lam nitum long lelang seta nitum sulam arjulong pen nitum nindublo pen condemn pen nitum KSA along pen inut Rakesh Terang Dipo District Committee Secretary lo alang men do ko joni si nitum KSA pen bangke alang pan temporary non makin tum suspend si nitum hipon nitum lasong bong pen nitum alang pan suspend lo sita dag nitum arpuge pasuntu kalila Sinitum non nitum ala along penta nitum ta inquiry di. Karbiang long sex racket thepik tanglo la so long ke plang atum hello ke claim nai. Ke wang journey la puson chiman medet nangji pusi KSA pen ke hang padopo. Birta kelong ponateng ke Nishan Jain aphan kinep kanghu la pen aron re tangka ke hang pu alam hoi ke KSA Samson aro DDC Dunmaipu Paul Terang la pen KSA Lamding Road DDC Chunbang Rakesh Terang tuma phansi pabon pon pusi birta longdun Pherangkia mai long KSA dun mai phu Atur Singh Teron DDC mai phu William Tisola pen DBC mai phu Nokjir Tisotum Chetongdu News report long sudaring ti Karbiang long live